Feasgar math dhuibh. Dh'aontaich ceannardan an EU ri stiùireadh an-diugh a thaobh an càirdeas aca leis an Rìoghachd Aonaichte às dèidh Brexit. Thug e nas lugha na mionaid dhaibh gabhail leis an reachdas air malairt agus tèarainteachd am measg eile. Leigidh seo leatha a-nis gluasad air adhart leis an ath cheum de chòmhraidhean. Chuala mi barrachd air an seo bhon tè-naidheachd againn ann an Lunnainn, Anna NicLeòid. Tha poilis sa Fhraing air gunnair a mharbh triùir agus a dh'fhostaich triùir eile a mharbhadh. Tha draghan a' nochdadh gu bheil Comhairle na Gàidhealtachd a' coimhead air aon às gach trì de na taighean beaga poblach aca a dhùnadh tron gheamhradh, no fiù 's uile gu lèir. Tha iad an dòchas gum bi an uair sin comasach do ghnìomhachas no na coimhearsnachdan fhèin na goireasan ionadail aca a ghabhail os làimh. Ach dh'fhaodadh seo sgìrean fhàgail gun taighean beaga. Tha Ian Wentworth ag aithris. 'S e casg a chur air na dh'fhaodas de thalamh a bhith aig aon duine a-mhàin, fear de ghrunn mholaidhean a thàinig à pàipear ùr a rinneadh do Choimisean Fearann na h-Alba. Tha an cathraicheachd ag ràdh nach fhada gus am bi an linn far am faod uachdaran rud sam bith a dhèanamh gun a bhith a' bruidhinn ris a' phoball seachad. Tha an aithris seo aig Eilidh NicLeòid. Chaidh càrn fhoillseachaidh ann an Steòrnabhagh an-diugh mar chuimhneachan air an còrr is 200 duine a chaidh an call ann an sgrios an Iolaire. Chaidh iomradh a thoirt gur e eachdraidh fhallaichte a bha seo, ach gun robh e iomchaidh a-nis, 's e gu bhith 100 bliadhna bhon a thachair an sgrios, a-nis innse dhan an t-saoghal mu dheidhinn. Bha Aonghas Dòmhnallach an làthair. Dìreach àlainn. A-nis, thàinig cùis an tairbh gu crìch an-diugh aig Cùirt an Tiriodh ann an Steòrnabhagh. Tha Davy agus Janine Hargreaves a' dol às àicheadh chasaidean bho Kathleen agus Bernard Allen, gun do chaill iad suas ri 20,000 not leis mar a chaidh crodh Mhaighstir Hargreaves an lùib na beathaichean pedigree Gàidhealach acasan. Anns na puingean laghail mu dheireadh, thuirt fear lagh nach ann mu dheidhinn crodh a bha a' chùis ach naimhdeas eadar nàbaidhean. Seo Ruairidh Rothach. Spòrs a-nis, agus thèid Alba an aghaidh Costa Rica a-nochd aig Hampden sa chiad gheama aig Ailig MacGillÌosa air ais aig an stiùir. Tha dùil gun toir e atharraichean mòra air sgioba agus cothrom a thoirt do chluicheadairean òga. Le sùil air adhart, seo Calum Dòmhnallach. Tha seisean ùr Speedway a' tòiseachadh a-nochd, a' comharrachadh 90 bliadhna bhon a thòisich an spòrs ann an Alba. Tha Monarchs Dhùn Èideann iad fhèin a' comharrachadh 70 bliadhna. Thug Dòmhnall MacLeòid sùil air a' ghnothach. Agus 's e Lewis Hamilton a bu luaithe a-mach à dràibhearan Formula 1 a bha a' cur eòlas air cùrsa Melbourne ron a' chiad rèis dhen t-seusan. Naidheachd an latha ma-thà, dh'aontaich. Sin agaibh e a-nochd ma-thà. Gheibh sibh geàrr-chunntas air naidheachdan na seachdain is Seachd Latha Oidhche Dhòmhnaich le Ruairidh MacÌomhair. An-dràsta, tha bhuainn uile seo, oidhche mhath leibh.